Jo, ech begréissen iech och mol eng Kéier hei um TL Youtube Channel fir eng Kéier en neit Setup ze maachen. Mir hunn aktuell de Luc an de Lars déi do e bëssen opgemeet hunn an ech presentéieren iech elo hei eng Kéier d'Produkt, eng Victini Illustration Collection vum Set Black White, also Black Boat and White Flare. Ech gesinn dat mol, ech hu mol net den Numm drop, Black and White. Dat, also fir mech wär dat do duergaang, wann dat einfach esou do gestan huet. Äh, jo, ech maachen och zwee, dräi Produkter, zwee, dräi Videoen, wou se mech dann hei erdroen mat engem neie Set. Normalerweis sinn ech méi fir d'Retro-Saachen hei um TL Youtube Channel zoustänneg. An äh, Borrow a Mythical Pokémon's Power. Mythical Pokémon Victini is said to create infinite energy that it can share with its friends. An do kanns du mat deem team uppen an an engem Deck abauen. An och d'Victini huet eng ganz schéi Kaart. déi mer wahrscheinlech souwisou net wäerten zéien, déi ëm 300, 400 Euro hei geet. Wat ass iwwerhaapt alles dran? Mir hunn insgesamt eng Oversize-Kaart, mir hunn zwou Promo-Kaarten, dat heescht ech hu mol zwee Hits op mat, an insgesamt 4 Boosteren, zwee an zwee opgedeelt, zweemol Black Bolt an zweemol White Flare. Dat ass jo am Fong radikal vun der Pokémon Company, mir maachen einfach zwee Sets an engem Produkt an engem Release-Dag. Flott, schéin, hey, an dat geet wahrscheinlech mat der Mega-Evolutioun genau sou virun. Wat se bëssen a Japan schon ugefaangen hunn, fänken se dann och lo hei radikal an drastesch unzefänken, wëll Companies wéi One Piece a Co. KG bëssen ze vill Drock maachen. Also dee Produkt hei geet ëm 35 Euro bis 30 Euro. Grousse Merci un eise Partner Le Reservoir, dat se eis dat konnten stellen. Da géif ech soen, schwätze mer net méi laang ronderëm, mir bal erëm 10 Minutten Intro gemaach an da maache mer hei eise gudde Kolleg mat sengen zwee Zänn Wou net en zwee Zänn huet. Egal, mir maachen elo einfach op, soss komme mer nach op domm Talks. Dir gesitt eben hei eng Këscht, déi net erëm esou ideal opgeet. Et ass erëm vill Karton. Natierlech kéint dat do sealed loossen, mee ech sinn éierlech mat iech, mat där Overproduktioun, déi mer aktuell hunn, ass dat net méi vill machbar. Plastik kënnt och natierlech erëm vill dobäi. Hei gesäit een dann eben och eng Kéier esou, wéi dat Ganzt ausgesäit. Op der aner Récksäit, an da kucken ech mol iergendswéis dat Ganzt opzekréien. Sou gutt wéi et geet. Plastik geet net duer. Hei hu mer nach eng Kéier Plastik, sou Mini-Plastiken. War schonn da scho. Mee wéinst d'Kaarte si gutt, sinn déi ebe gutt geschützt. Awer och schwiereg dann fir erauszekréien. Sou, kucke mer mol einfach och dat hei erauszekréien. An da fänke mer e bëssen un eng kleng kleng Analys ze maache vun de ganze Produkter. Also zwee an zwee leeë mer se mol dohinner. Dat heescht, mir kënne bis 4 zielen. Ech fänken un traditionell mat der Oversize Kaart. An ech muss wierklech soen, meng Dammen, meng Hären, Gamerin an Gamers an TCG-Leit, déi ass richteg schéin. De Victini, deen einfach um Bierg do sëtzt an d'Landschaft kuckt. Schéine Floss, bal schonn d'Mier kéint ee soen. Nee, do sinn och Bierger, also ass e schéine grousse Floss, dee mer do hunn. Einfach eng Oversize Kaart. Eng vun deene beschten do an der leschter Zäit, wëll déi aner hu mech net sou iwwerzeegt gehat. Dann fänke mer awer mol hei eng Kéier eppes aneschters un. Mir kucken hei eng Pokéball-Versioun, déi hunn ech nach net am Grapp gehat, déi si lo mëttlerweil nei raus. Pokéball goufen et jo och an dem Prismatic Dramatic Evolution an hei hunn se da lo eben ab sofort, ab elo déi schéin am Artwork. Also et ass schéin, et ass eppes Neies, Interessantes. Kucke mer mol einfach wéi et an Zukunft geet. Awer hei nach fir iech, hunn ech scho bal erëm vergiess, d'Codekaart, déi kinnt ech effektiv denerleen. An dann hei, wéi war deen d'Box keeft, dat ass nach eng Kéier déi kleng Käertchen. Ech muss wierklech soen, déi Promokaart, also et ass de Grond wisou ech gesot hunn, hei Lars a Luc, loosst mech déi opmaachen, well déi do ass schonn an der Sammlung, an der Collection. Et ass keng all ze deier natierlech, mee ech fannen se einfach artworkmässeg schéin an kann och gutt sinn, dat ech mer déi souguer an engem Pokédex Projet maachen. Ech mengen, si mer positive Mënsch oder negative Mënsch? Ja, komm, mir fänken fir d'éischt mam Wäissen un, maachen dann zesummen den éischte Pak op a fir mech ass et wahrscheinlech mol erëm iwwerhaapt den éischte Pak vun Black, Black Bolt a White Flare. Also et ass och do en Oberhype, et ginn erëm sou God Packs an alles, mee mir kucke mol, ob mir iwwerhaapt eppes kënnen zéien. Ech gi mol vläit. Jo iwwregens déi Codekaarte ginn och am nächsten Set manner, also do profitéiert nach gutt vun dësem Video. Litwick, Vanillish, also Generatioun 5 hei just, Antique Plume Fossil, och schéinen Artwork, Lillipup, Drakdion, Tool Scrapper, Archen, hu mer dee esouguer elo schonn hei zesumme krut, Frillish, och an engem Pokéball Artwork, An hu mer hei nach de Lampent, och deen da schonn an der Entwécklung zesummen, an eng Kéier en Zoroark. An do gesitt der eng Kéier och hei den Zoroark am Art, also och hei fir mech ass et eben d'Lars an de Luc hunn dat scho e bësse gezielt, mee fir mech ass e bëssen den neien Holofoil nei. An hei ass eng och eng Kaart fir den eise Spiller Lars, well hie sammelt déi, well der nach 16 Kaarte kréie plus minus fir en Deck kënnen ze bauen. Dat heescht Lars. Déi Knickskaart hues de och scho rëm. Jo, och. Also ech muss wierklech soen, och erëm hei den Frillish ass schéin, mee ech hunn awer och schonn e Frillish, männlech a weiblech, op op engem Bild gehat, déi ech dann ebe sou zesumme wäert halen. Et ass Generatioun 5 Remake, wëll och Generatioun 5 ESC elo mat Red AEC introduit erëm agebaut gëtt. Vun dohier kucke mer mol, wéi et virugeet. Et si 4 Päck, d'Hit Ratio ass zimlech grouss a zimlech impressionant. Maache mer elo mol e Kaarttrick am Artikel hin. Ech menge mir hunn schonn e gudden Hit. Eng Basic Energy vum Typ Pflanz, Lampent, déi zweite Ducklet, eng kleng Intchen, Wallaby, jo, wéi hat elo wéini eng Kéier gesot, een dee Pampers un huet, e klenge Villchen, deen Pampers un huet, Sewaddle, Swoobat, Swanna, Scrafty, e ganz schéint Pokémon, mam Iwwerkeck Surekeck Swoobat, a et gëtt och nach en normale Reverse, wéi der gesitt. Dann hei eng Kéier de Sawsbuck an de Keldeo X ass mat dobäi. Eng Kaart déi schéin ass, mee leider Gottes eng Kaart déi ebe competitive méisseg guer näischt ze mellen huet. Vun dohier awer net all ze tragesch. Mir huelen dat wat mer kréien. Et Hit ass en Hit an ech mengen déi Kaart hu mer elo allen 3 eng Kéier hei gezunn um Youtube Channel. Wann ech mech elo net ganz aus der Fënster geheien. Dat mierkt da mierkt et e bësse wéi déi EX-Kaarte vun Seltenheet net méi sou selte sinn wéi an der Vergaangenheet. Do waren EX-Kaarten extrem impressionant. Sou, Stolenergie, also ech muss och eng Kéier hei erwähnen, déi Energië si gesinn och richteg schéin aus. Muss een ebe vun der Gen 5 och e Fan sinn, mee déi meescht vun iech si vläit och mat der Gen 5 grouss ze ginn. Ech sinn alt en Gen 1 Liebhaber, wëll ech do och e Starter hei. Dann de Mona, en Embryon hu mer jo elo wéini erausfonnt, de Cryogonal, Golwak, Energy Coin, Seismotoad, deem seng Full Art ass richteg präislech eng Katastroph, Fungus, e klengen Amoonguss a mir hunn nach erëm en EX-Hit, den Genesect EX. Also mat den Hits muss ee wierklech soen, ech weess emol net wou meng Sleeves leien, mir hunn 3 Päck elo opgemeet a mir hunn insgesamt awer Schon zwou EX-Kaarte gezunn, kann ee sech net bekloen, et ass awer schon eng gutt Ratio dobäi. Mee déi Box keeft ee souwisou, si mer eis éierlech, fir einfach déi Promokaarten am Besëtz ze hunn. An se si schéin, déi Promokaarten. Sou, kucke mer wat mer hei nach hunn. Eng Basic Energy am Holo. Fracture. Minccino. Timber, also och deem seng Entwécklung ass en interessant Deck. Petilil, Pokégear 3.0 ass erëm flott, datt deen och eng Kéier mat 3 ass, äh, mat dran ass, mat 3 ass, wat dat do fir Lëtzebuerg. Cinccino, Quassel, dem Luc säi Pokémon eng Kéier gezuckt. Audino, och net sou oft e Reprint krut. Timburn eng Kéier am Reverse an eng Kéier zu gudder Lescht en Thundurus am Reverse mat deem, jo dach, wann ech et sou maachen, gesäit een et mat deem coolen Artwork. Mee och hei ëmmer erëm eng Holo-Kaart vun Typ Unlichtcode. déi awer fir d'Sammlung net all ze schlecht ass. Also Fazit vum Ganzen, mir hunn 3, mir hunn zwou Holos, mir hunn eng kleng Pokéball a mir hunn zwou X-Kaarte gezunn. A wann ech dat sou hei beienee leeën, denken ech awer, kréie mer dat hin. Keen all ze schlechte Produkt. De Produkt keeft ee fir einfach déi zwou Kaarten d'office ze hunn. Mir sinn natierlech net domat erauskomm, wou mer, wou mer kaf hunn, mat 30 bis 35 Euro. Mee ech denken, alles an allem War et e schéine Produkt. Dat war et vu menger Säit aus. Eng Kéier 4 Booster an engem Freiden zesummen opgemaach. Ech soen Stécke Merci fir d'Nokucken an dann jo bis eng Kéier eng aner Kéier. Ech mengen ech man nach zwee bis 3 aner Produkter hei vun op vun deeër do Rei an da kucke mer mol einfach wat nach dobäi erauskënnt. Décke Merci fir är Support. Bis nächst Kéier. Merci un eis Battle dass der war a bis dann an ciao ciao.